warahmatullah wabarakatuhu. Ar murubbi keram, alem ulama, activist báin ól, bála asó buli acá gorí. Yián tukkó to RFA-r midiyar hóbor, RFA-r midiyar hóbor mazé hoódde Cinar Nangi Kera Wengi torfóttu, Cinar torfóttu hoódde ki ze Bormar hálot zinila óibo goi, ze hálot óibo goi, zinila óibo goi, military hókumot ziba asé, ibare ye zase saat di zaibo, ar di tarare token gorí zaibo, motamuti tarare zinila ye modot wagera zedún asé beggún tara gorí zaibo hoódde yiánore fa zadde hóbor mazé ye tara nizor zubane hoór. Te endilla gelde cúkkurbar din zase ziba niki tara uggúa zase ejlas goijje, Cinar mazé zase endilla Bormar Nangi Kera Wengi ziba uwa nam asé ite giyé ere. To giyé de ere zase tar muntu tara loi aró beca beci zase endilla taalukator hotá hoiye, ya bade yó zase Bormare honodin fit no dibo, Bormare ze hono halote zase tara saájjo modot gorí zaibo, military kanun ziba ehón asé ibare hoiyére tara hoiye. Ya bade yó zase ehón zendilla Bormar mazé halot óibo goi, military hókumot ziba asé ibaye zitibo hen hoiyére yó tara Cinar torfóttu hoiye buli hoór. Ya bade yó zase Cinar zase Nangi Kera Wengi loi aró endilla Bormar Nangi Kera Wengi loi aró dol ói aró tara beca beci zase hotá tara hoiye ere bútore Bormar haskafar halotor tokazar zedún hal haliyotor mosola asé beggún tara ere solla mocora goijje, bout hotá tara hoiye. Midiya ókkolor muntu hoiye, midiya ókkol ye zase fúinne, ya bade yó zase Borma loi aró beca beci taalukat baradde age yó asé, ehóno asé. Mumkin tara saat di zaibo hoódde ehón hókumot ziba asé ibare. Hotá he mutabek hoó giyé goi de dahá zar, ya bade yó zase ziba niki tara ere mitin, Nangi Kera Wengir mitin óiye héçe bútore zase, hóbor zase, RFA-r midiya hóbor yiánot no, aró ekká dam mazé hoiye de hotá, endilla zase, aró zase, tarar muntu endilla hot decor zase Nangi Kera Wengi ókkol muntu loiyére tara hotá tara hín hoiye. Te endilla zase Cinar mazé ziba mitin goijje iba zase, special zase endilla Nwe Namong ziba niki asé Nangi Kera Wengi, itar torfóttu zase iba 2 din óiye, 2-3 din foijjonto zase ere sofor óiye. Te ere zase boi aró zase midiyar muntu Nangi Kera Wengir torfóttu hotá, Cinar torfóttu hotá hín hoiye diriya. Te ehón zase ziba ehón muntu saat di zaibo hoódde zinila óibo goi, Bormare saat di zaibo hoódde yián hotá tara kullum hala hoór. Te zindigi bór hoódde yián zase ehóno hoódde eriya muntun zinila óibo goi tara nizor soke dekér halotor hísafe fir bi zase Cinaye zase ódode Bormare suri no farer ar Bormare zase hámaka saat di zaibo military kanun iba ziba asé ibare. Ehón hoiyére hotá hoiye diriya. Te ehón zase buzá zadde ódode lal kutta ciyalor bái Cina zase ódode Bormare bukot loi roiye. Te endilla zase mosola mosoli beca beci zase tara ese edún manúic marer, edún zase NUG hókumot uggúa muntu aiyér hítarar yó zase edin hotá tara hom mazé zase tarare aijjó foijjonto tara support no gorer, ze niki support no goron mani, ehón zodi Bormare kullum hala zinila óibo goi halotor, halot hísafe zase tara ózade saat di zaibo military kanun hoile, te ibare saat di zon mani zase tara NUG re zase support no gorer endilla eriya. Te NUG re zase tara endilla acá borosa dile ar age hotá tara endilla fúna giye. Te yián endilla bout dilla hóbor ókkol uçé de ere zase mani motamuti zase ehón Cina ódode zase Bormar hókke roiye. Te Borma zinila óibo goi zase Bormare tara saat di zaibo hoódde mamela yiánor mazé roiye diriya. Te buzá zar, ar itarar muke nize baze hoódde hotá onora fúnor, RFA-r midiyar zase Akbar Alaye nize baze hoór hotá yián. Te Cinar torfóttu zase yián mouzu banile hotá hoiye en hoór. Te zinila óibo goi halot hísafe zase mumkin yó zase ódode tarare saat di zaibo military hókumot ziba asé ibare. Te ehón zase ziba military hókumot ehón ziba asé, muntu votor mazé ódode tara yó ziti zaibo en hoiyére eddur foijjonto hotá yiánor mazé hoódde fúna zar. Ya bade yó beca beci taalukat ókkol baraiye, aró hase harbare zedún tarar saájjo modot gorá foribó beggún goríbo. Ya bade yó zase COVID-19-or babote yó zase tara loi aró zendilla zinila óibo goi dunú decor zase relation or mazé zase hámaka tara hoódde ki ar motamuti ezone ezone saat di zaibo Bormare en hoiyére hotá hoór. Ya bade yó zase Min Aung Hlaing or hókumot ai bade zase Cina loi aró endilla beca beci taalukat óiye de ere bútore Cinaye zase beca beci tarare hádiya ókkol diye de ere zase special ekká de hádiya diye de zase ziyán niki Yenen Tompo buli hoó, ziyán niki zase telor zase ekkán boro zase endilla jaáñs endilla zase, Asiya mazé zase yáttin aró boro jaáñs adde, annai endilla ekkán zase sis hádiya diye hén hoór. Endilla zasé Min Aung Hlaingor hókumotoré zasé tará motamuti sát di zadde yíanoré buzá zadde eriya. Toi yían óilde zasé Cinaye zasé zeddúr foijjonto sát di zar de buzá zar. Toi Cinar torfóttu zasé Bormare aijjó foijjonto tará zendilla óibo goi tará bukor loi roiyé tará hálot hísabe tará zasé sát di zaibo en hoi aró duniyar muntu hotá yían hoó zar. Cinaye zasé kullum hala gorí zasé Cinar Nangin Kere Wengir torfóttu zasé yían zasé ala elan buzá zadde eriya. Ekkán hóbor yían ódde yíanor sombonde hóbor eriya. Bormar hálotoré zendilla óibo goi, zendilla bodoliye bodolok goi, ana tin goijjé de Sai Konsi hoóde ibare zasé tará sala gorí zasé endilla token gorí zaibo hoóde yían zasé. Ziyán niki Toro Asura, zibá niki Cinar Asura ókkole zasé hoiyé, hoi felaiyé en hoóde eriya. Te endilla ekkán hotá loiyaré zasé abar hóbor yían zasé ainné de ere. Toi ehón bicí zoruri óiye de hoóde zasé, Indonesian nangi hoóde ziyán niki jiran dec asé, ítarare zasé hámica ziyán niki token gorí zaibar yían zasé hoiyé en hoóde eriya. Te endilla ekkán hotá loiyaré zasé ziyán niki ehón RFA r midiyar interview mazé hóboror mazé 4 minit 53 sekend abar noiya gorí hotá hoóde, ziyán niki Toro hoóde zasé zibá Cinaye zasé Bormare hámicalla modot gorí zaibo, token gorí zaibo, tarare endilla ekkán zasé hotá ziyán hoiyé. Yíanor sombonde baáror midiya ókkol endilla lekaleki goré de ítara beca beci wepen gorér en hoóde. Yá baade uggúa zasé Amerikar torfóttu zasé endilla Bormalla buli special uggúa lekóiya endilla uggúa maiyafua zibá niki RFA r midiyar mazé interview mazé hotá hoiyé. Toi yíanor sombonde báfa hoddúr zan hoóde yíanor mazé ibáye hoóde sadde ki Cinaye zasé hámaka military hókumot ibáre zasé atiya mui goijjé en hoilé tarare mani loiyé en hoilé yían óito no de hóbor óibo, ói adde no hoóde yían zasé hóbor yían zasé endilla mikká óibo, lekin kiyólla en hoilé yar age yó zasé endilla Borma to tarár loi zindigi bór zasé gom asé de hísabe military hókumot loi age loti tarár loi gom. Te hísabe yó zasé tarár loi aró gom asé. Yá baade yó zasé NLD hókumot zibá accíl íba loi aró ekkán tará endilla ekkán relation óiye. Ze niki Cinaye zasé endilla ekkán hotá diyé tarare, ze niki kaba kulata magga mazé foijjonto zasé tarár zibá niki zasé sofirore zasé tará token gorí zaibo de yían uddá hotá tará hoi accíl endilla uggúa zasé wada hát goijjé accíl de endilla ekkán NLD loi hotá hoil. Endilla Aung San Suu Kyi government zibá fúañti accíl eriya. Te ítara loi aró bout relationship goijjíl hotá tará hoil. Te híine tíne mamala buzá zadde kiyán hoilé hámaka yían military hókumotore zasé ehón mani lor hon hoóde yían ekkán hotá zasé hondilla yían zasé tará lekaleki gorédde ere hotá yían wepen gorédde. Toi endilla ekkán hotá kiyólla hoilé yar age endilla hoiyé en hoi aró tará toskara gorédde eriya lekóiya ókkole endilla lekér. Te yá baade yó zasé Borma loi aró zasé ziyán niki Cina loi aró hámicalla buli ekkán tará endilla sifuare, ziyán niki haskabare, ziyán niki endilla aró bout endilla propaganda loi aró tará loi aró beca beci zasé relationship ókkol asé de hísabe ehóno tará zasé híin loi aró ódode endilla tákibo, ze niki military hókumot ibá noileyó, ze niki ze honó hókumot aileyó tará hámica endilla relation táibo de endilla ekkán tará loi aró hotá tará endilla hámicalla asé. Te yá baade yó zasé ekkán Cinar dec óileyó zasé tará jiran dec, yá baade yó Bormare hámica ekkán support gorí aiyér. Te hámaka Borma military hókumot buli no endilla democracy lengrong aileyó yá baade yó zasé NLD, yá baade NLD r fúañti aró party zedún aibo aiyók. Te Borma, Cina loi aró zasé de ekkán relationship tákibo. Hén hoiyére zasé zibá Amerikar maiyafua asé íbaye yían leikké en hoódde eriya RFA r midiyattu hóbor yían hoór. Te yá baade yó zasé Bormaye ziyán niki ódode Bormaye zasé Cinare ódode token goré, Cinaye zasé Bormare token gorí aiyér. Te ehón zasé hámaka hókumot ibá asé buli, ubá asé buli endilla no. Te ere ekkán mosola óilde ibá zibá niki Wena Mong, zibá niki Nangin Kere Wengri zasé tará ere soforot asé, tará zasé ere keri tuak goijjé Cinar mazé ere mitinor mazé nize baze hoiyé de ki, mani Cina military government zibá ehón asé ibáre tará support gorí zaibo hoódde yíanor mazé tará lekí aiyér. Te yíanor sombonde beca beci wepen gorér bout dec ókkole endilla zasé lekóiya ókkole yían buzá zadde eriya. Te yían óilde hóbor zasé Cinaye zasé ziyán Bormar relationship zasé tákibo zindigi bór en hoiyé military hókumot loi yían hotá hoó zadde eriya.